Nau mai ki tō tātou pā kāinga. Koirā ngā kupu rāhiri a Jacinda Ardern rāua ko Clark Gayford hei whakatau i tā tātou pēpi hou ki tēnei ao tauwhitiwhiti. Mai rānō i te whānautanga mai o tēnei kuru pounamu hou, i te ahiahi inanahi kua tae petapeta atu ngā kupu mihi i ngā kāhui ariki o te ao, ngā rangatira o te ao, te hunga rongonui me ngā tāngata o roto i ngā hapori o tēnei whenua ki tō tātou Pirimia. Kua kaha hoki te iwi Māori ki te mihi, ā, hei tā Te Ōkiwa McLean, e hiahia ana ngā mātua hou nei, arā, kia ako tā tātou kōtiro i te reo Māori i a ia e tipu ake ana. Ā, nā wai te iwi Māori i aroha ki a Ardern kātahi ka aroha kē atu i tēnei whakaaro rangatira ōna kia ako te pēpi nei i tō tātou reo kāmehameha. Hello, welcome to the programme. Some breaking news in the past hour. New Zealand's Prime Minister Jacinda Ardern has given birth to a baby girl. Ko te Pirimia me tana whānau hou. Koia pū te kaupapa e kōrerotia nuitia ana huri i te ao. To report out of New Zealand where the Prime Minister Jacinda Ardern has just given birth to a baby girl. Kāore hoki i ārikarika ngā whakamānawa a te Kuini, te Pirimia o Piritana Nui me te Pirimia o Kānata i runga kōtui papori. Nō te hauwhā ki te 5 karaka i te ahiahi o nanahi whānau mai ai te pēpē tuatahi a te Pirimia, he 3.3 kirokaramu tōna taumaha, e whakamānawatia ana a Ardern e te Minita Whanaketanga Māori, engari tērā tonu te whakatonu ki a tātou. Me waihotia kia noho whānau a Jacinda, kia noho māmā aua āhuatanga o te māmā i tēnei wā. Nō reira ka nui te mihi mai te ao Māori ki a ia, ki a Clark. Kua mana hoki te kupu a Ardern ko te whāngai i te reo ki tana tamāhine tētahi aronga matua. Ana kua tupu mai ia kei waenganui i a Ngāti Haua, i hoki atu ia ki a rātou. I te wā i eke ia kei runga ki tōna tūranga, ana, nā rātou he te tino tikanga ina ka toro atu tana ringa ki ngā āhuatanga Māori, ngā tikanga Māori ki a rātou, mā rātou hei tautoko. Engari he aha ngā whakaaro o te iwi Māori? Me uru atu tōna pēpē ki roto i tētahi kōhanga reo, mai reira ki tētahi kura kaupapa, ā, e mōhio pū ana au ko ia e tētahi e. Kaha ana te akiaki i te reo Māori ki roto i ngā kura katoa, nō reira, akene pea māna hei tīmata te huarahi. Kua tino warea te ao Māori ki tēnei hapūtanga, arā, ko ngā ingoa o Te Waru me Waimirirangi tērā i whiua hei whakaaroarotanga māna. Nō te rā nei whiua ai e au te kupenga ki te hārakerake. On the park, so maybe Mona Lisa or something like that. Ko Reipa pea. Ko Te Rangiataahua pea he inua mo tana pēpē. Me ētahi nuka whakapakeke tamariki i te Minita. I te wā o te moe, me moe. Whakatā. Nā te mea te hiakai o te pēpi hau. E kore tātou e rongo i te Pirimia, tana tamāhine me tana whānau i te rā nei, ka mutu ka moea anō te pō ki rō hōhipera. Te Okiwa McLean, Te Karere. Nā, kua tuhi te marea i wā rātou mihi aroha nui ki runga i te pukamata a Te Karere. Anei rā ētahi o ngā tauira e hoa mā. Tuatahi, ko te tuhinga a Te Kakenga Kawiti Bashara, arā, hei tāna, ngā mihi aroha ki tā tātou pēpi o Aotearoa. He rangi whakahirahira tēnei mō tātou. Hei tā Te Atakohu Middleton, Nau mai, hara mai e te Prime Miniture. Ki tēnei ao tūnekeneke. Huri rawa ake ki te pōhi a Waina Reo, arā, he mihi nui tēnei ki a kōrua me tā tātou taonga āe he rā whakahirahira. Kia kaha rā te tarapeke atu ki runga i tā tātou pukamata e hoa mā ki te whakairo i wā koutou mihi ki tēnei whānau taumata ikeike o te motu.